Salam tabi basa semua, kita diatu benung meda Berita Iban TVS pukul 4 lemai. Begulai enggau aku Marzella Sigai, kita terus ngagai isi berita. Siku lelaki retung ba penusah angus ti mungkur lima buah rumah di Sibu urung pukul 7 pagi maya hari Satu. Bangkai lelaki nya ditemu maya raban bomba bejalaika operasyen matau ba dalam rumah keterubah ke kena angus. Penusah angus ti nyadi urung pukul 1.50 pagi nya udah nganguska kanan endur pemesai 2,230 meter persegi. Seraban ari Balai Bomba Sibu enggau Sungai Merah berumban ngagai palan penusah nyadi sepengudah nerima kangau ngunyit maya pukul 1.55 pagi. Lima buah rumah angus ke alai empat ari nya angus lengis 100% enggau sebuah agi setengah angus. Operasyen nya mega dibantu Polis Diraja Malaysia, PDRM, Raban Pengelikun Mensia Mayuh Malaysia, APM, enggau Sarawak Energy. Penyampau pengerugi enggau kebuah penusah angus nyadi agi ditasat. Operasyen diketuka urung pukul 7.50 pagi. Proses register enggau palan bejual bazar Ramadan deka dipejalai kena 2 April tu di Auditorium Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU berengkah pukul 8 pagi. Berindik ari menua agi betapi enggau pengelekai COVID-19, penyampau palan bejual ditatak dikena nentuka standard atur pengawa SOP dititih pedagang sereta mensia mayuh. Tu nyengkaum semina dua iku pedaja dikemendar dalam siti timpuh ba palan bejual. Sida mega dipinta ngemeranka etika atur pemakai seriris enggau guna pekara ba baruh Akta Pemakai 1983 enggau Atur Pemeresi Pemakai 2009. Aktiviti ngambi sampel deka dipejalai ba semua palan bazar dikena nentuka pemakai dijual beresi sereta selamat ungkup mensia mayuh. Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU deka nyediaka tiga palan bazar Ramadan ba taun tu iya nya di Satok, Semarak enggau Sukmaria. Raban sekula dipinta neritka agi standard atur pengawa SOP pengelekai COVID-19. Tuju tu dikena nentuka pengelekai COVID-19 ulih dijaga. Menteri Kanan Pelajar Datuk Doktor Radzi Jidin nyemetak madah pekara nya beguna amat dikena nentuka kanan rampa sekula enda kena rampit igi penyakit COVID-19. Enti semak bisi nyadi, sekula ulih betanya ngagai palan pengerai, opis pelilih sereta nitihka semua garis lalau ke pengelikun semua nembiak sekula. COVID-19 ini seperti mana saya jelaskan sebelum ini, sekiranya berlaku apa-apa, kita merujuk kepada pusat kesihatan daerah. Pusat kesihatan daerah merupakan pakar, mereka tahu, mereka melaksanakan penilaian risiko. Jadi apa saja pandangan, apa saja nasihat yang diberi oleh pusat kesihatan daerah, kami di KPM akan mematuhi nasihat tersebut demi untuk memastikan keselamatan anak-anak. Sebedau tu Opis Menteri Pengerai ngeripot ke sepemanjai 84 hari keterubah tahun tu, 15 kluster ti mungkur institusi pelajar ditemu antara 11 kluster kena rampit di sekolah sekondari, prasekolah enggau 10 di sekolah primari. Sungai Spak Betung dikarapkan oleh nyadi pematak temuai. Sungai tu diatu benung nengah proses ngangkat manah ba baruh langgur ngemanah ke koridor sungai RMKS. Kita membina projek di Nangamuman kerana mendapat laporan hakisan tebingan sungai kerana perjalanan air mengalir dengan lebih deras dan laju, dan kita perlu memelihara dan menjaga rumah daripada air masuk ke rumah. So kita telah merancang dan memohon peruntukan untuk projek ini dijalankan untuk membina gabion dan juga mengekalkan rumah panjang daripada dihakisi oleh air. Antara perambu ungkup pengawang angkat mana projek tu ianya nyengkaum kanan dua rumah naing Nangamuman ianya ngau nembok kos tutur nagang tanah tusur tadi kumai gabion sepemanjang 340 meter bak pun ari Sungai Muman jentuk Sungai Spak. Tuju tu ngambil ke ulih nyeliah ke penusah tanah tusur nyadi di tebing sungai. Kelimpah harinya titi pejalai kaki, dua unit gazebo jambatan titi bak semanjai 16 meter nyemerai Sungai Muman. Dua unit agok ti ngembuan bilik alai nukar gari sereta lima unit lampu jalai mega deka digaga. Nya alai Rentap ngarapka mensia mayuh kelebih agi rayat di kandang endur nya ulih nyaga pemeresi sungai sereta enda muai uras di sungai nya. Kita terus ngagai pengerembai bukai. Semua serikat ke beoperasyen di Sarawak patut meri rintai nama pekereja sida ti deka vaksin. Rintai nama nya ulih dianjung ngagai Opis Residen Begian Sida Empu. Kemarin juga kita telah memberi tahu kepada syarikat-syarikat yang beroperasi di Sarawak supaya mereka juga mengemukakan senarai-senarai pekerja di tempat masing-masing yang bersedia untuk diberi vaksin dan diharapkan senarai itu sampai kepada kita sebelum 12 hari bulan kerana mereka lebih senang kerana mereka adalah dalam keadaan yang terkawal, senarai pekerja pun tak ada. Cuma kita minta senarai itu disampaikan kepada pejabat residen di bahagian masing-masing. Atur nya patut diambi dikena nentuka semua peranak di Sarawak nerima vaksin. Perintah Sarawak mega sedia deka meli vaksin kediri empu nyema vaksin ari Putrajaya laun diterima. Pekara pemadu dikemerat perintah iya nya deka nentuka semua rayat Sarawak nerima vaksin manggai ba bulan Ogos. Geran Khas Prihatin GKP 3.0 ti mungkur agih belanja tambah 1.2 bilion ringgit deka meri penguntung ngagai 1.2 juta pedagang mit enggau jelan pemesai PKS Mikro. Menteri Pekara Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz madah pengudah pangkalan data GKP dikemaruka, bayar 3.0 deka dibayar bulan Jun tu. Ku iya madah, tetiap PKS Mikro ke nitihka penetap deka bulih bantu sekali bayar GKP 3.0 RM1,000 lalu penerima GKP 1.0 enggau GKP 2.0 nerima bayar tambah RM1,000 ti enda ibuh ngenataika peminta baru. Taja pia, peminta GKP 3.0 nengah laman web GKP deka dibuka berengkah 1 nyentuk 15 April 2021 ngagai sida ti enda kala nerima JKP sebedau tu. Zafrul madah peminta ti nadai dikemendar sereta ke nadai bulih bantu JKP sebedau tu sida ulih minta baru. JKP 3.0 iya nya ke sukung ba baruh Program Strategik Negapka Rayat enggau Ekonomi Pemerkasa ungkup sektor pengawa dagang. Seraya ngelempungka tating belanja PKS Mikro ngambika sida ulih ngangkatka baru dagang dalam napi pemar timpuh pengelekai igi penyakit COVID-19. Siku lelaki ditan polis di Jalai Pujut, Padang Kerbau bagi mantu pansik bekaul enggau dawa ngamang bini iya enggau duku maya lemai hari Enam tu tadi. Iya ngamang bini iya enggau duku sepemanjai 59 sentimeter sepemanjai nya. Penusah tu nyadi urung pukul enam setengah lemai sepengudah bini saspek enda nurutka peminta iya ke deka minta tinchin emas enggau duit dalam sebuah rumah di Jalai Pujut Padang. Ku Tuai Polis Pelilih Miri, Asisten Komisioner Hakimal Hawari, iya netapka saspek ti beumur 35 taun ditan urung pukul 8.40 malam Hari Enam. Iya ransik ketegal meda bini iya ke enda nitihka peminta iya lalu ngamang duku ngagai rekung bini iya. Taja pia, kes tu agi dipansik ba baruh Seksyen 506 Kanun Keseksaan ketegal penyalah ngamang. Naka tu dulu berita Iban TVS. Berita tu ulih dipeda baru ba Facebook TVS News. Enda enda ingat nyaga pengerai diri besaup kitai nagang pengelekai igi penyakit COVID-19. Kitai nyaga kitai.